Nyob zoo nawb, hnub no yog hnub ob peb rov qab tuaj cog qos nawb, tuaj rov qab tuaj kheej qos cog. Tuaj kheej qos cog kom tag seb tav su seb puas tag. Kub tiag tiag. Tsis tau tag ua los? Nim ntau plaws na. Tsis tau tag ua. Ib leeg mam mus saib. Xyov puas tau tag tsuag tsuag. Pab qhaub tso. Cog. Ib leeg mam mus xauj. Ces hnub ob peb tuaj cog qos na, tuaj cog qos ces peb pab qhaub tso. Noj mov tso, tsij rau mov tso, txhob sib cas. Rau mov peb noj mov tso. Noj mov, peb noj mov. Koj hais qhov tsuag zog nkaus ntshe koj noj tsis tag. Yog koj tseem ua tsheej tim no ob peb tus tag koj yuav cas? Ob peb hais tag koj tsuag tim tej. Noj mov, noj mov, noj mov. Tus phob muab lub niag tais no hliv qhov dej los rau peb ntse mov. Tsis nquag los pw tsaus ntuj mus tsev. Nkawd nej yog niag dub no hnyuv nyuj los nkawd. Phiab ces hnyuv nyuj. Saib phiab saib phiab no yog. Ub, ntses no ntses qub los ntses phiab na? Yog nws ces cov no cov qub. Cov lab to tus siab los. Lawv ci ntxov na, lawv ci laj dav li ntawm 5 moos tuaj ntawd no ces ok thiab mas. Ntoo nrad mas ntshe tseem khw dua. Rau mus koj. Kuv zov lub pob zeb no xwb, xa ua zog. Kuv tuaj muab mov ntse hauv. Koj tseem ua Hmoob toj siab, haus dej ntxuag mov ntse kiag. Kuv muab tau roj zais hauv no me, muab thau los thiab. Lub nqa pais, lub nqa pais tsev. Koj tso ko koj pom peb tej khoom lawv twb tuaj xawb tas, tseem muab tso ko nim lawv coj tuaj nyiag tas coj pom ob lub liab ces koj khuv xim xwb. Nqa pais mas nqa tuaj tsheb thauj. Koj thiaj muab cia ua tsi. Noj mov na, rov qab tuaj ua teb ces noj mov. Mov ntxuag nqaij ntses, pas nias ci thiab hnyuv thiab nqaij npua. Tsis laij los. Ntsaws mas. Twb tsis tau lawm, twb tsis tau no txawm fawm thiab las. Tsis laij. Ib chim ntawd tso. Koj ntxuav tes, twb nyob thoob dub na. Hliv hauv, hliv hauv tiag. Zaum cov cas nkaus tuaj txog teb los nkees nkauj li ko. Pom cov qos nkees. Tes tsev mas nquag kawg, tuaj txog tim teb los nkees. Koj cas tau noj tau. Tsis tau siab ua tsaug tag, Ib qho ntawd. Muab ua nqa ua koj pw os. Ces kuv nkag pw qab txag. Thaum qab txag nkag pw qab txag thiaj li tsis kub. Pab nyuam qaiv no nquag nyob no loj. Sov sov, daiv daiv. Tau khoom noj. Tam sim no mas yuav kiag cov lawv cov cia kiag qhov cua los twg. Nyaj peb ua tsis txog tav su tas yog. Rau siab. Kiv peb kiv nrad kiag ces qhov ntau ntau, ntau ntau hav qos thiab tag. Saib lawm, lam tau ntsaws, lam tau lam ntsaws hauv xyov ntsaws, qhov muag tuaj saud tuaj hauv los kav liam. Koj mas yooj yim heev. Hnub tuaj txog qos luag luag, qos luag luag hauv qos tsis tuaj mas thiab. Hnub no los yav tsaus ntuj peb tsis khoom, no ces peb tsis khoom, no ces peb mus ua si ces pog nraus los tag, qaib hu tus ntxhais twg. Mus tsis tsaug los mus tsev os. Tsis ntawd los neb kuj mus neb mus. Tsis mus. Kuv coj qhov twg neb mus neb mus. Tsis mus, mus sib los. Qhov tsis ntawd los ib ntsis peb coj tag sawv ntxov ces kom koj tuaj tos ces neb mus neb. Tsis mus lawm. Ntshe maj mus tsev. Mus sib los. Kuv pais ntej koj mam los. Koj tsis mus si. Dab laug kom peb mus si mas yawm yij txawm tsis mus los kuv tsis kheev lawm os, ua qhov nrad kuv txog pom. Yawm nyob yawm yij los, yawm nkees los yawm nyob yawm yij kuv tsis kheev os. Dab laug peb peb leeg los kuv yeej mus lawm. Tau pom yom. Haib os, yawm yij peb mus tau muaj. Yawm yij tias yawm yij tsis mus los kuv mus kuv li kuv tsis cauj los. Nrog nyab dab laug. Koj xav tias yus mus yus yeej mus tsis txog ib zaug na. Cov xyoo twg nyob dab laug mam hais kom maum tsheb, pais tsis pais kuv pais kuv li. Tus tau yog cov no los ntab tau ploj ploj tas. Paub koj niag yawm yij na. Tsheb no peb coj mas tau tau os. Yawm yij txhob roob npub xav nws ploj ntxais ploj ntxais. Tab sis mas cov tsis, cov yuav tsis xiam os, yog tias coj thwj na. Qos luag luag rau hauv ces. Cov mas nws tsis qhuav li os, yog tias coj thwj os. Coj tsis thwj mas lav. Ib cov yog hnub ntuj yug ces tsis paub yug. Ces ib cov thab yug li os, yeej tuaj yug thwj, tshaj yav tij hauv no. No pheej hais tias ploj tob los tuaj tau kaus tuaj. No pheej hais rau tias yog yus rab ces mam muab tsij rau hauv, yog qos li ces kom yus muab tsij rau saud. Muab faus ua mos na. Koj yuav tuaj khawb. Khawb ces faus, khawb koj los hlau os. Nkawd neb ntim mov peb noj tshais los? Neb tshais na. Neb tsis ntim noj sua. Tsis ntim, neb tsis tau tav su tas. Kuv mas tias ntshe 3 moos thiaj puas tas. Peb peb leeg ho. Cas nkawd saib mus no ntev ne. Ntev mog. Koj tsum los. Tus phauj txaj muag. Phauj txaj muag tus phauj tsum. Koj khawb khawb taub hau tas li los tsis txog ntxov. Ua si thaum neb tau ua si tsis tag. Tsom neb muaj neb txij twg txij twg neb tsum maim os. Kuv kab mas tsis ploj, kuv paub kawg, kuv kab tsis paub tias ib kab puas tau tag, vim ib txoj roob ploj npuj. Tau tas nws paub tias txog tuag. Nws tsis cog ib no mus, ib cog no xov txog twg ces ib tuaj tod tuaj thiab. Twb tsis tau ntos ib tuaj tod tuaj. Ces kav liam nws hnub yog tias tuaj qhov twg qhov twg tsis tuaj yuav tuaj ntxiv. Hais tsis mus. Ces tsis tas los koj mus txheeb ib zeg rau ib zeg. Koj ntxhais muaj ua si. Qaub qaub, qaub qaub. Thov koj sib zog siab mus txog tas peb hais tias. Noj mus tas su tag. Yog twb los khawb tsaws cov ntug no me. Los khawb coj rau ntug no. Coj cov pav tag mas sab cov ko. Sim me me mus tsev ces koj nyob tau los yog koj cog cov pav. Ntsis li ntsis. Tus muab kua zaub xaiv noj. Ib noj xwb tsis mas kab hnyuv no lawv rau ntsis no koj me. Koj tsis saj qab kawg thiab no. Twb hum thiab. Cog tas, cog tag 11 moos, 12 moos tshuav. Tav su hnub thib ob, peb mus tsev lawm, peb mas kam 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 tias tsam tsis tag no. Qhov cog tag ces hlav tsuag tsuag tawm tsuag tuaj na, yog ces nrauj vam nej taub hau peb tsis tuaj dob na. Ntuj, peb cog tag ces los nag, los nag qos thiaj tuaj na. Nej tsis los nag ces cov qos xyoo no peb tsis tsau thiab ces kav los kav qhuav, av los av qhuav, ces tsis paub tias cog tag saib qos puas tuaj na. Cov tsaib no mas peb muaj hmoo mas ntuj los nag peb mam cog thiab yom, los yog peb cog tas ntuj mam los nag tsaib no na. Cog tas los nag thiab peb ho muab tsau na, tsaib no na. Peb ho muab tsau. Xyoo no ces peb ho tsis tsau li thiab. Ces tsis paub tias xyov tau noj los tsis tau na, ces peb cog tag ces peb yuav mus tsev na. Peb yuav pais tsev lawm. Nab ntsuab los coob dhau, nab daj coob dhau li ces peb mus tsev. Kub tiag tiag lawm. Nag hmo mas kuv tsis nco qab nqa kuv daim plees leej no tuaj mas kuv tsis laib plees leej mas kuv ntsej muag kub hnyiab tag, txawm tha kees dej rau los tha tshuaj thaiv tshav rau los yeej kub hnyiab tag lawm. Ces hnub no thiaj nqa tuaj, tab sis ho tsis nco qab nqa tsho thiab no lauj. Nqa tib lub tsho no xwb. Tsis nco qab nqa tsho. Cog tas ces peb mus tsev los. Nqa cov koj rau tom tsheb. Muab koj cov ntawd tshem mas, muab koj cov saud tshem khi pov tseg thiab mas. Tuaj noj qos na. Es tub phaub koj twb tias koj yuav khawb khawb av cog ne, tub phaub koj tsis khawb los? Koj twb tias koj yuav khawb khawb av cog ne. Es koj tsis khawb cov ntawm ntug ko. Sab thaum koj twb taij tias koj tsis tshaib plaj. Nqa peb cov hnab looj tes kom tas. Looj tes kom tas. Muab tsis laib kuv cov xov tooj no, txhob ces tsheb. Tshuav kuv lub mos tshuav rab riam thiab ntuj. Ub, tus ntse hlau ko mas koj tsis muab tsij tom ntej tsam chob ko taw ne los. Kuv lub ko mos, lub rooj. Neb nqa mus tsev neb tsis nqa los? Lub niag ko yog lawv yuav los lawv tso lawv mus thiab mas. Lub niag ko ces kav liam nkawd. Pais tsev, sab sab li na. Sab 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 li ces peb mus tsev na. Peb mus tsev peb mam li sib ntsib dua na. Bye bye os.